musica amore scusa amore ma insomma ma dai è un'ora che aspetto poi ti chiamo non rispondi neanche non è stata colpa mia è che ho avuto problemi di salute che ti saluta? e che è successo? saluta Peppin saluta Pasquale saluta Gioan saluta Pierin e poi mi hanno fatto fare tanti ma non ti arrabbiare amore dai non ti arrabbiare ehi senti amore fammi perdonare stasera ti porta una parte bella sentiamo dove? e poi ti devo dire una cosa che mi sono preparato bene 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 per te mi vediamo allora io non sono tanto bravo però mo te lo dico allora amore io per te scalerei le cime del monte bianco no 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 del monte bianco aspetta io per te scalerei le cime del Himalaya no del Himalaya io per te scalerei le cime del monte bianco e chi li mangiaro? no io per te scalerei le cime del monte bianco le cime del monte bianco amore amore io per te scalerei le cime del mondo